bonita! Que hay una cabrita y allá se alcanza a ver un caballo. Ese es el alimento que tienen para ellos. Yo estoy en la parte de atrás de la casa. Allá es donde tiende ropa mi mamá. Y este es un panorama de lo que es la parte de atrás de la casa. Es la casa sobre la roca, así le digo yo, porque está empotrada en esta roca enorme. Y me recuerda a los versículos bíblicos de la casa sobre la roca. También de Heidi, porque en la caricatura de Heidi había esa ventana. Ahorita la vamos a enfocar. Lo que me llama la atención son esas garzas que están aquí. Voy a acercar un poquito la lente para que puedan observarlas. Me encanta y es un atardecer bien bonito. Ya se fueron otras, pero se ven muy chulas el contraste del verde con el blanco. Es lo más cerca que puedo enfocar, pero se ven bien bonitas y aparte con el atardecer. Miren, les voy a enseñar. Es la parte de atrás y esta es la ventana que les mencionaba. Es una ventana así redonda y fíjense que cuando la observé desde adentro yo creí que esto estaba descubierto. Dije, no hombre, por ahí va a entrar el sereno, el frío, pero no, ese es cristal y es un cristal bien grueso. Entonces pues es para proteger del clima, ¿verdad? Nos vamos a ir por acá y voy a ir bajando acá sobre la roca. Aquí lo que quieren hacer es sembrar algunos cactus y sobre todo plantitas que no necesiten tanto cuidado y por supuesto que no necesiten tanta tierra ni tanto riego, ¿verdad? Porque está difícil estar subiendo por acá. También me imagino que como es a lo largo, luce como si fuera el arca de Noé, así le digo yo a mi mamá. Me gusta mucho. Por allá está mi mamá, está Gonzalo y ahí es donde, en las mañanas, donde está esa galera, así rojita, es donde nos salimos porque hay solecito y ahí nos tomamos un café. Miren nada más qué hermosa tarde. A ver, ¿dónde vinieron a aparecer? Aquí están las talitas. Dan la vuelta completa a toda la casa y así se la pasan y se dan una divertida. Acá están las talitas. Al fondo se escucha que hay música. La Sofi. Y se escucha algunos animalitos que andan por allá. Algunas gallinas. Algunos borreguitos. Y por allá está mi mamá. Que vamos a hacer hoy una fogata. Y ya están juntando ahí la madera. De este lado hay material de construcción y madera porque piensan continuar con algunas cosas. Aquí en la parte de arriba, al fondo, esa casita de madera es de Toby. Sí, ¿no? Es de Toby. Allá están encendiendo la fogata y me voy a ir acercando. Hoy hay un clima rico porque no hay tanto frío. Entonces está excelente para estar aquí en la parte de afuera. Luego voy a filmar así en el día para que se puedan ver también estos cactus que están hermosos. Lo que pasa es que ya se está haciendo de noche. Bueno, se ve más oscuro aquí en la cámara que en vivo y a todo color. Voy a bajar para filmar la fogata. Bueno, aquí estoy bajando porque hay una puerta para poder venir aquí al interior de la casa. Y ya está todo oscuro, pero me gustaría saber si quieren que les haga un house tour de esta casa de campo, casa de adobe. Es una casa ecológica. Díganme en los comentarios y entonces ya hacemos el house tour aquí en la parte de adentro. Obviamente lo haría durante el día porque aquí ya no se alcanza a apreciar tanto. Lleva sillas, Sarita. Tráete unas sillas, dale. Ok. Ay, tengo miedo. No pasa nada, Sopi. ¿Qué va a pasar aparte? Ah, mamá, si Sofi no estuvo en la de Sukkot, ¿verdad? No, hicimos una fogata en Sukkot, Sofi. Pero me acuerdo que esa vez se durmió. A mí no vi nada. ¿No vistes nada? O sea, hoy es mi primera vez. Es tu primer fogata, como quien dice.
Y a poner la grasita. De veras, si queda la brasa a un ladito, ¿eh? Mira, eres buena para armar, mamá. Aquí está la carne de tasajo, ¿sí dicen que se llama? Está bien rica. Luego pondremos las playitas. Ándale. Y ya con la ensaladita, súper rico. No lo vayas a botar mucho porque ahí no va. A ver, vente, vamos por unos platitos. Platillos. Acá le dicen platillos. Platitos. Ahí están las sal. Pero ¿a dónde es que están? Creo que se me Cubiertos. No. No, vienen impresos. Ya, Arriba. Unos de estos. Haces tu camping. Y es que está rico porque tiene gordito, ¿verdad? Sí. Y está delgadita, entonces. ¿Podemos comer nosotras igual? Hace ratito. Con ensalada, Sofi. Bueno, rabanito, tomate. Buenos días, buenos días. Aquí amanecimos. Hola. Aquí está la Sofi. Con la fogatita la volvimos a encender. Y aquí me voy a sentar a tomarme mi cafecito y unos deliciosos platanitos. Pero voy a dejar mi taza de café por acá. Y voy por mis platanitos. ¿Cómo dormiste, Sofi? Muy bien. A ver, los pongo por acá. Voy a poner por acá. Voy a ir por mis platanitos. Y allá está Talita. Hola, Tali, buenos días. Hola, chicas. Buenos días. Ahí en el solecito, ¿verdad, Sara? Se siente rico con el perrito. Claro, sí se siente rico. Ahí también nos sentamos a desayunar. Bueno, igual y me siento ahí porque está la mesita. Voy a ir por mis platanitos, Tali. Bueno, me vine mejor a desayunar acá a la mesita. Aquí estoy con mi cafecito. Y lo que me gusta de estar en esta esquinita es que estás rodeado de árboles, de flores. Miren nada más qué hermosura. Este en especial me gusta mucho por el color así moradito que tiene. Y estas bugambilias de acá están hermosísimas. Y miren nada más el color de esta flor. Entonces, tomarte un cafecito o desayunar por la mañana así rico, calentándote con el solecito, pero ver las plantas, pues es algo muy, pero muy bonito. Así que les deseo feliz día a todas, sea que estés viendo este video de mañana, tarde o noche. Muchas bendiciones. Yo voy a desayunar y ahorita platicamos. Ya desayuné, me estoy tomando un cafecito y aquí estoy con Toby. Les presento a Toby. Hola, Toby. Hola, hermoso. ¿Cómo estás, Toby? Este es el que cuida acá la casa. Es un cariñoso, ¿verdad? Toby es un perro grande y se la pasa siguiéndonos por todos lados. Cuando andamos acá en el pueblo, nos sigue y nos da mucha risa que o de repente aparece en el lugar donde nosotros nos encontramos, conoce muy bien acá, todos los lados. Entonces, eres un hermoso Toby. Ya te presenté acá con las chicas. Miren los ojazos que tiene Toby. Y ahora él es un perrito feliz, se la pasa libre y está muy contento acá. Y su amigo el gato, ¿cómo se llama? El boqui. Bokin. Al ratito vamos, ¿quién sabe qué se hizo el Bokin? Oigan, pues una de las cosas que me gusta es los cactus. Hay una gran variedad y tienen acá en el cerco de la casa de distintos. No saben cómo quisiera estar cerca y llevarme de todos porque a mí me encantan los cactus y aparte pues no requieren tanto cuidado, más bien no requieren riego. Y también en Cancún pues es una zona caliente y bueno, me voy a llevar aunque sea uno, a ver si no me lo quitan en el avión. Ya está dando el solecito por acá. Aquí me cuenta mi mamá que da una orquídea bien bonita. Y miren, vamos a irnos de este lado. Aquí están sus flores de Nochebuena. En El Salvador se le conocen como Pascuas.
y están bien lindas. Y de este lado es un arbolito de limón. Por acá tienen plantitas de maguey, así pequeñitas. Lo que pasa es que las piensan sembrar allá cerca del invernadero. Y pues las tienen así en rollo acá y están pequeñas, listas para irse a sembrar. Este palito de aguacate que va bien chulo y bueno, dentro de algún tiempo ya habrán aguacatitos. Miren estas canastas que están por acá, hermosas de flores. Esta es en un color así rosado, bien bonitas. Es que fíjate, mamá, a mí me gustaría tener de este tipo de plantas, pero a mí se me hace que por el clima en Cancún no se da. Y acá... Hay otras muy lindas allá también. Ay, sí. Sí, claro, aquí por el clima, que es así frío, se mantienen más. Les quiero enseñar esta hermosura. Yo tengo también en la casa, pero es que esta me impresiona el tamaño. Se me hace que la mía, le digo a mi mamá, la voy a cambiar a una maceta más grande, porque esta sí es mucho más grande que en la que yo la tengo, para que se desarrolle así. Es que está hermosísima. Y lo que tiene esta flor es que sí dura bastante. Ven que hay plantas que la flor dura poquito tiempo. Esta no. Esta te puede quedar varios días y es un adorno precioso. Ay, Sofi ya anda por allá. A ella le encanta estar en esta parte de arriba. Y le digo yo, pues que vaya ahí con precaución, ¿verdad? Porque son las rocas, pero ya agarró experiencia y aparte ella dice que se siente que anda explorando, ¿verdad? Ay, Sofi, la niña exploradora. Acá, les decía, estos son otras plantas, otros cactus hermosos, y ahí se alcanza a ver una flor bien bonita. Le digo yo a mi mamá que en toda esta parte de la roca, ven que hace ratitos, bueno, no hace ratitos, el día de ayer en la noche estaba filmando desde allá arriba. Entonces lo que ellos quieren hacer es sembrar plantas que no requieran mucho cuidado y sobre todo como cactus, porque son los de la zona y se vería muy bonito. Así le digo yo, mamá, ahí hay una entrada que, o sea, estás de este lado sobre la roca y entras así a la casa. En las mañanas ya se abre esa puerta para que entre así la luz del sol y también el calorcito. Y pues bueno, aquí estamos pasando una mañana bonita, amena, regando por acá las plantitas. Y yo me quiero despedir acá para que no se haga muy largo este video. Gracias por habernos acompañado y nos vemos a la vuelta, chicas. Muchas bendiciones a todos y a todas quienes ven este video. Gracias por su apoyo a este canal. No olvides darle like y suscribirte si aún no lo has hecho. Hasta la vuelta. Shalom.